Om Swastiastu, majeng ring alit-alit makasami, dumugi setata kenak rahayu rahajeng, mangdane napi sane patut kamargiang, setata margi antar, nenten wenten kapiambeng, tidak ada halangan. Nah, sane mangkin, ngiring sareng-sareng mlajah ngeninin indik napi punika paribasa Bali. Kita nanti sama-sama akan belajar bagaimana itu paribasa Bali, apa itu paribasa Bali. Dereng ngranjing ring materi, alit-alit makasami patut uningin indik kawentenan COVID-19 puniki sane dereng matilar. Nah, virus COVID-19 ini belum hilang, kan? Nah, manut sakadi pawaras saking pemerintah, menurut anjuran dari pemerintah, iraga patut ngamargiang 5M miwah 1T, kan? Sudah semestinya kita menjalankan apa itu 5M dan 1T, gitu. M sane kapertama, ngangge masker atau memakai masker. Wenten malih M sane kaping kalih, ngwacikin tangan atau mencuci tangan. Nika taler raris ring M sane kaping tiga, wenten ngwatesin raga utawi jaga jarak. Nah, wenten M sane kaping empat, menjauhi kerumunan utawi ngejohin anak rame. Nah, raris M sane kaping untat wenten membatasi mobilitas. Nah, pembelajaran sane mangkin mlajah saking jumah kenten. Belajar dari rumah, sampunang ilah-ilah kenten. Nah, sane pinih mabuat wenten 1T, inggih punika doa utawi mabakti kenten. Duaning 5M plus 1T punika sampun kauratiang, sampun kamargiang, mangkin nglantur raris masuk ke materi. Ninin indik paribasa, sujatinyane rening rerehang ring bahasa Indonesia nika merupakan ungkapan bahasa, kenten. Paribasa puniki akehan mapaiketan sareng kauripan tradisional krama Baline. Nah, wenten sane ngangge kosa bahasa palemahan utawi lingkungan, wenten masih sane ngambil saking palawija utawi buah-buahan. Nah, saking paribasa iraga prasida uning daging pikayun atau isi pikiran atau cara berpikir seseorang, kenten. Nah, paribasa ini erat kaitannya dengan kehidupan masyarakat tradisional di Bali, kenten. Raris kalanturang antuk soroh-soroh paribasa utawi jenis paribasa. Niki Pak ambil limang soroh. Nah, soroh sane kapertama wenten sesonggan utawi pepatah. Sane kaping kalih wenten sesenggakan utawi perumpamaan. Nah, raris sane kaping tiga wewangsalan utawi pantun cutet. Nah, pantun pendek, kenten. Sane kaping empat wenten cecimpedan, teka-teki. Raris sane kaping untat wenten sesimbing utawi kalimat sindiran. Minab sampun kauningin napi tika teges paribasa punika taler napi-napi manten soroh atau jenis paribasa, sane mangkin kalanturang antuk imba utawi contoh-contoh paribasa. Nah, imba sane kapertama wenten sesonggan atau, ya benar, pepatah. Contoh lengkaranyane punapi? Kadi niki. Cenik-cenikan kayu sotong, ngalesne pasti, ngeten. Suksmanyane punapi? Artinya bagaimana? Anak ane maawak cenik, nanging jemet magae. Nah, bahasa Indonesianya, anak yang bertubuh kecil tapi gesit dalam bekerja. Seperti itu. Imba sane kaping kalih. Contoh yang nomor 2, wénten sesenggakan atau perumpamaan. Lengkarannyané punapi? Wénten buka bikulé pisuhin, sumingkin bejit. Suksmanipun, artinya, sakadi anaké alit-alit kual, yéning glimikin ipun sayang kual. Seperti anak kecil yang nakal apabila ia dibentak, maka semakin nakal. Raris kalanturang antuk imba sané nomor 3. Nah, contoh yang nomor 3 sekarang. Wénten wewangsalan atau pantun pendek. Contoh lengkarannyané punapi? Jlebingkah betén biu, gumi linggah ajak liu. Wénten malih seririt kali gangsa, gumi gerit sing ngamah apa. Kan? Nika imba utawi contoh wewangsalan. Nah, mangkin imba sané kaping empat, cecimpedan utawi teka-teki. Teka-teki puniki pasti ring akhir, nah, akhir lengkara punika pasti wénten tanda tanya. Kadi napi contohnyané? Nah, wénten apa krek-krek ngejohang? Nah, apa jawabanné? Nggih, beneh. Jawabanné anak nyampat. Wénten malih cecimpedan, apa masunar galang di langité? Jawabanné napi? Jawabanné bulan. Ya. Nah, niki imba sané kaping untat. Contoh yang terakhir ini, wénten soroh paribasa sesimbing, atau kalimat sindiran. Contohnya gimana? Punapi contohnyané? Wénten lengkara saduweg-duweg semaling makecos, musti tain ulung. Suksmannyané punapi? Artinya bagaimana? Asapunapi ja anaké ririh, musti tain iwang, kan? Sepintar-pintarnya orang pasti pernah berbuat salah. Nah, sané mangkin minab teges utawi pengertian paribasa sampun katlatarang, soroh paribasa sampun kauningin, napi malih conto paribasa-paribasa punika sampun kaicén, mangkin kalanturang antuk makarya tugas, kénten. Tugasnyané indayang makarya imba ring soang-soang paribasa. Nah, cukup satu imba manten, cukup satu contoh ya. Wénten lima soroh ya. Ada lima jenis, dadosnyané makarya lima contoh paribasa, kénten. Ya. Nggih, wantah sapunika dumun pertemuan pembelajaran sané mangkin. Nah, ngiring sineb dumun antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.